lagghu nèka, nèka lambâ' sè èkalowar, sè èghâbây pal-apalan sambi ngemban na'-kana' kènè', nèka sè èkoca'. Pas muncul Sunan Derajat, "Joko Penthil, Joko Penthil, ayo thil, thil, thilo, ayo lu, lupis mambu, ayo bu, buka tenong, ayo nong, nongko sabrang, ayo brang, berangkat ngaji, ayo ji, jimat rojo, Joko Penthil, ola ilo." Napa ola ilo nèka? La ilaha illallah. Akhèrra aghâma Buddha, rèng binè' agama Buddha dulu itu di Jawa, bukan Islam. Èkalagu ola ilo nèka, karena ta' tao jhâ' ola ilo nèka la ilaha illallah. Man ka' kamma sampè' ka Madhurâ terkenal lagu Joko Penthil rèya. Kèng pandâ pa' ka Semmek rèya polana ta' tao ca' jhâ' bâlâmbâ pas nyoba ca' Madhurâ. Tèkos juling ayu ling, lingker olar ayu lar, lar bârâsso ayu so. Rajhi duwâ'. Rajhi empa'. Parèksa nèka kiyaè nèka. Coba amaèn ka Bhângkalan sampèyan. Ta' parcajâ sampèyan. Parèksa nèka, napa-napa polè ghulâ nèka sala Bhângkalan, ghulâ nèka paghi' dâri Bangladesh, Bangkalan Desa. Di sana durjan. Durjan nèka maghi dur-geddur dujan, ya. Allah, jago, Pak, mon penasaran. Mè' ngartè kakè, Bu. Aoleng. Coba, coba, Ki, Bu. Aoleng. Jhâ' tang-tang-tangan, jhâ' macem-macem. Ta' èpadâ bu-abu marèn kok. Perhatikan. Lah, ketika Nabi Ibrahim menikah lagi, bâdâ sè adhâbu akabin polè, bâdâ sè adhâbu ngapolong budak perempuan yang bernama Siti Hajar. Hajar nèka kaangghuy ha, bânnè ha. Ketika menikah dengan Siti Hajar, Nabi Ibrahim dikaruniai seorang anak laki-laki bernama Ismail. Ismail nèka bahasa Ibrani, Isma, mèreng, Il, Pangèran, Ismail, èpèreng Pangèran, duwâna Ibrahim. Lah, ketika rajhi sè ngodâ ngandung andi' pottra Nabi Ismail, rajhi sè towa ghu ta' pas ngandung kèya. Pas lahir andi' pottra asmana Ishak. Ishak nèka jhughân bahasa Ibrani, artèna aghellâ' ngalakkak. Èngghi. Sakèng dâri bhungana, pas ènyamaè Ishak. Mangkana ca'èpon orèng Madhurâ, kabiyasaan orèng Madhurâ. Mon bâdâ rèng lakè binè ta' lem andi' ana', èpakon pancèng. Kè' lakè. Cocok kè' ko'. Nyongghu soro abinè polè ngara. Cocok kè'. Bânnè pancèng abinè polè. Bi' rèng Madhurâ èpakon pancèng ngala' angkat ana' ngorèng. Nèka ca'èpon èkadhuli andi' ana'. Ongghu ta' ongghuna, wallahu a'lam, jhâ' nèka kèng padâ kandhâ è Madhurâ. È Madhurâ nèka kan bânnya' orèng. Mon terro andi' ana' lakè', soro ongghâ dhi kanan. Toron ka kacèr èko. Bâ' ongghuna, wallahu a'lam, kèng ghulâ ngoddhiyaghi lopot. Ghulâ nèka ana' pertama binè. Ya Allah, mènta'a lakè'. Ana' kedua, pagghun binè, ghi. Ca'na orèng, enjâ' kèng ta' usaha, marè. Marè, ongghâ dhi kanan marè, pagghun binè. Sampèyan terro andi' ana' polè, mayu ko' terro andi' binè polè, Pak. Dhâddhi, iyâ, kan kèng ca'-oca'an è Madhurâ nèka. Bhender napa enten? Wallahu a'lam. Kèng ghulâ iyâ ta' noro' kabbhi ca'-oca'an rèng Madhurâ nèka. Iyâ bâdâ sè teppa', bâdâ sè lo' teppa'. Bâdâ polè è Madhurâ ca'-oca'an mon binèna ngandung lakèna ta' ollè matè'è olar nèka. Padâ makè kanto. Bilâ nèka lo' ètoro' bi' ghulâ. Ghulâ ana' ngandung ana' pertama, binè ghulâ ngandung ana' pertama, arèngkessan è dâpor sèng malem, apa bâdâ olar kabher, yâ. Ghulâ nyarè kaju kalowar èpatè'ana bi' ghulâ. Ètemmo tatangghâ, pas èkoca' bi' tatangghâ. "Anu apa jâ matèna olar?" "Eh, ella jâ' patè'è kakè polana binèna ngandung." Bi' ghulâ èjâwâb, "Iyâ jâ' patè'è olar jâ, ma'lè engko' sè èpatè'è bi' olar jâ, ko bi' ghulâ." Rèkèna soro patè'è ro dhâddhi ana' ghulâ lembi' ghâllu rèkèna. Ma'lè rembi' jâtèm tangana. Apa kèng tang binè sè èghântèya bi' sè ngoca' jâ. Cermet ghulâ. Yâ, ghulâ ta' nyarèya olar, kèng mon olar maso' ka roma, mon malem èpatè'è. Karna bi' orèng kona lambâ' èpessen, duwâ' tandhâ nèka olar mandhi. Nomer sèttong ajhâlân malem. Mandhi olar mon malem. Nèka karna mon olar ta' mandhi, sèyang mon ajhâlân. Ongghuwân, ongghuwân. Nomer duwâ', olar mandhi nèka cirina cèthagghâ pèpè'. Ghulâ torot, ka. Sè mon èbâlâi dâ' iyâ. Olar kabur sarong. Mon pèpè' lar serbuk, do. Lah, ongghuwân nèka, Bu, ongghuwân. Dhâddhi olar nè, wah, dhâddhi nèka. Wis. Malaikat Nabi Ibrahim tar ka olar nè, man-dâ'emman. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, saamponna, coba perhatikan. Setelah Nabi Ibrahim bertemu, setelah Nabi Ibrahim punya anak namanya Nabi Ismail, akhirnya bi' Allah èpakon, Ismail kènè' nèka lho, Ismail kènè' dan bân rèng seppona Siti Hajar èpakon sabâ' ka sèttong tempat, sè tempat nèka nyamana wadi. Wadi nèka jhurâng, tèmor ghunong, bârâ' ghunong, lao' dâjâ ghunong kabbhi. Ka'dinto Nabi Ismail kecil dengan ibunya Siti Hajar èpakon sabâ' è tempat sè tadâ' orèngnga sakalè, adâ' ka'-bhungkana sakalè. Èpakon dina'aghi wâ'-duwâ'ân, sementara Nabi Allah Ibrahim ka'dinto melanjutkan dakwah. Nèka mon èpèkkèr bi' ghulâ mangkèn, makè ghulâ nèka ta' mampu, Mas. Ta' mampu mon èpèkkèr. Sè terro andi' ana' nangghina binè polè, ana' lahir ghi' kènè' pas èpakon tinggalaghi è tempat sè tadâ' orèngnga sama sakalè. Tapè jhâ' rèng èpakon Allah. Nabi Ibrahim nèka matoro' ka Allah, "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram." Ya Allah, saya titipkan anak dan keluarga biwadin ghairi dzi zar'in, di tempat yang tidak ada tumbuh-tumbuhan sama sekali, inda baitikal muharram. Nanti di tempat itu akan dibangun Baitullah, akan dibangun Ka'bah. Bâkto nèka Ka'bah ghi' tadâ', èdina wâ'-duwâ'ân. Saamponna kèngèng 3 arè. Coba, na'-kana' kènè' bân orèng binè' èsabâ' è alas, adâ' romana orèng, adâ' ka'-bhungka'an, adâ' ponapa. Saamponna kèngèng sekitar 3 arèyan, Nabi Ismail ka'dinto nyoso ka Siti Hajar. Siti Hajar ta' bisa makalowar aèng soso. Anapa? Ta' adhâ'âr, ta' ngènom pon. Akhirnya Nabi Ismail molar sajâ-kajâna. Ya kan nangis. Ketika nangis, Nabi Ismail nèka Siti Hajar posang. È Ghunong Sopa nèka pas bâdâ mano' ngabbher. Ca'èpon Siti Hajar biyasana mon bâdâ mano' ngabbher nèka bâdâ sombherra aèng. Nabi Ismail èdina è bâbâ, Nabi Ismail ètorot è bâbâ, Siti Hajar nèka ongghâ ka attas nyarè sombher nèka. Ghu mangghi è Ghunong Sopa nèka. Ternyata di Ghunong Marwa nèka bâdâ mano' ngabbher kèya. Oh, mon è Sopa tadâ', pola è Marwa bâdâ somor. Dari Ghunong Sopa pindah ke Ghunong Marwa. È Ghunong Marwa tadâ', pola è Sopa kèng lo' ètemmo, abâli ka Sopa polè. Mè' tadâ', pola è Marwa bâdâ, abâli ka Marwa. Nyarè aèng berlari jinjit, berlari kecil itu sampai tujuh putaran. La pèttong potaran nèka sè mangkèn dhâddhi kalakowan ibadah haji otabâ umroh sè èsebbhut sa'i. Yang dalam Al-Quran disebut, "Innas safa wal marwata min sya'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yattawafa bihima." Apoter mangkèn sampèyan ma' nè-bânnèyan ibadah umroh rè, hajji rè ma' nè-bânnèyan, mè' ibadahna ka'-berka'an. Sampèyan sè ka'-berka'an èsa'i itu adalah meniru apa yang pernah dilakukan Siti Hajar untuk nyarè aèng pottrana Nabi Ismail sè nangès ampon ta' adhâ'âr aèng soso. Akhèrra molar. Nabi Ismail dina è bâbâ paghun nangès. Dâri tangès sè akacar-akacar ka tana ghu ta' kalabân idin Allah. Dâri tana sè èkacar dhibi' sokona Nabi Ismail pas nancel aèng. Siti Hajar toron dâri Ghunong Sopa. Nèka, wah, sambi ngoca' ka aèng, "Ya ma'u zammi, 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 zammi." "Hè aèng, akompol, akompol, apolong, apolong. Kakè ènoma, jhâ' aghuliyân." Aèng nèka molaè nyombher partama sampè' mangkèn pagghun ta' matè. Èro' ghetton, bapa'na Nabi Ibrahim, pottrana Nabi Ismail. Akacar-akacar sambi nangès, ngancel dhâddhi aèng Zamzam. Kèng mon Ismail kasemmek, sapora. Mon pas nangès akacar-akacar, pas ngancel, pempes, sakèng ta' èangghuy. Ella jhâ' ghi' bi' manabi ta' nemmo, ta' nambâ'â nabbhi. Èngghi bânnè karo lasing. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan aèng Zamzam nèka termasuk aèng sè tembus dâ' ka sowarghâ. È dhunnya nèka bâdâ duwâ' parkara tembus ka akhèrat. Nomer sèttong aèng Zamzam. Zamzam nèka tembus ka sowarghâ. Sè nomer duwâ', bâdâ somor è Yaman, nyamana somor, Somor Burhut. Somor Burhut nèka bi' ulama èdhâbuwâghi nèka somor tembus ka naraka. Nèka bâdâ carètana. Insyaallah ècarèta'aghina mon jhâng polè. Carèta mangkèn kabbhi ya ta' marè, yu. Jadi atung ghi' ta' marè. Aèng Zamzam nèka èdhâbuwâghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ma'u Zamzam lima syuribalah." Aèng Zamzam nèka tergantung niyatta orèng sè ngènom. Empèyan mon adhâ'âr aèng Zamzam, aniyat. Orèng sè aniyat ketika adhâ'âr aèng Zamzam, niyatta sampèyan nèka bi' Allah bhâkal ètekkanè. Dhâddhi sampèyan mon tempona aèng Zamzam nèka tegghu', "Bismillahirrahmanirrahim. Bi barokati," ta' osa aca Arab la. "Ya Allah, dhân kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan Towan kalabân barokana aèng Zamzam, pabârâssaghi panyakèt atè dhân kaulâ bân pabârâssaghi panyakèt tohir dhân kaulâ." Pas ènom, bismillah. Conto, Ibu. Sè aniyat ketika ngènom aèng Zamzam, niyat nèka bi' Allah bhâkal ètekkanè. Rèng kasemmek pas ngoca', "Yang sapa-rapa, na'? Ko' bâlâmbâ bân ngènom aèng Zamzam, aniyat enjâ' tadâ' apa-apa." Bânnè hadis sè kalèro. Aèng Zamzam macamporan. Jhâ' di Mekkah ngèbâ 5 liter, pas nyandhâ' lèma dhisa. Ya, sè lèm ghellem medrum. Cek. Mi' ghuludhuk cè' ta' ojhân. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya Nabi Ismail nèka dengan Siti Hajar itu punya air. Jhâ' rèng è padang pasir bâdâ aèng. Akhirnya pedagang yang lewat itu kalau berhenti, berhenti di wadi. Otabâ sè mangkèn dhâddhi Mekkah nèka. Sè mangkèn èbângon Baitullah, ka sè tempat penginapan. Èghâbây penginapan bi' orèng, anapa bâdâ aèngnga. Jadi pedagang-pedagang yang lewat, yang airnya sudah habis persediaan ambungnga aèng nèka. Sehingga Nabi Ismail kecil dengan Ibu Hajar, ka'dinto bâdâ sè aparèngè dhâ'ârân orèng-orèng sè lèbât. Sanèka mon carana Allah aparèng rezeki nèka. Mangkana ghulâ bân ajunan jhâ' ter-kobâtèr, sè pentèng la usaha. Rezeki nèka ghulâ bân sampèyan ampon bâdâ sè ngatur. Sè pentèng la usaha. Buktèna secara akal Siti Hajar bân Nabi Ismail nèka sèdhâ mon ngangghuy hokom akal. Kèng mon Allah èberri' jhâlân bi' Allah. Bhender? Nah, ghulâ bân polè. Ghulâ bân ajunan nèka sè pentèng ampon usaha. Rezeki nèka pabâli dâ' Ghustè. Masalah kèng usaha pagghun ta' soghi, tèghâl, jhâ' jhâ-ngajhâ. Berarti sampèyan bi' Allah kèng èpadhâddhiyâ orèng sè molja è akhèrat, karna orèng nèka mon malarat è dhunnya budiyân è akhèrat bhâkal èpapolong bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terro ta' terro apolonga bân Kanjeng Nabi? Terro soghi napa malarat? Mèdâ iyâ dinna', yâ. Sè èkapolong Kanjeng Nabi nèka orèng malarat. Empèyan terro ta' terro èkapolonga bi' Kanjeng Nabi? Terro soghi napa malarat? Molèya bhâi ghulâ kèya, kata. Butuh pangkarèng apa dinna' rèya? Iyâ, mon apolong bân Kanjeng Nabi nèka kodhu malarat. Bhunten, makè soghi budiyân bisa apolong bân Kanjeng Nabi. Mangkana bâdâ tello' orèng nèka budiyân èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Nomer sèttong, orèng malarat nèka èkapolong bi' Kanjeng Nabi. Empèyan sè pentèng la alako, yu, la alako. Masalah empèyan alako bi' Allah pagghun ta' èpasoghi, empèyan jhâ' kèr-pèkkèran jhâng-lanjhâng. Berarti sampèyan kèng èpaghâmpanga budiyân maso' sowarghâ. Amin. Dâ-padâ maso' sowarghâ, orèng malarat bân orèng soghi nèka ghâmpangan orèng malarat. Anapa? Lo' ènya'-tanya'aghi. Ta' osa orèng malarat, dâteng dâri Malaysia, bâ sè bângèbâ bân sè ta' bângèbâ, imigrasi nèka pagghun abidan sè bângèbâ. Mon sè bângèbâ èbhungkar kabbhi, alako bârâmpa taon, lakona alako apa, permit ta' ètanya'aghi. Kèng mon sè lo' bângèbâ, apa sè ètanya'aghi sè ta' bângèbâ? Padâ ghulâ bân sampèyan nèka maso' sowarghâ budiyân. Mon sè soghi tanya'aghi, bârâmpa roma? Andi' tello'. Sè sèttong bârâmpa pembangunan? 700 juta. Ollè dimma pèssè 700 juta? Èurus ka ko-pakona kabbhi, èurus kabbhi. Ghulâ bân sampèyan sè malarat, apa jhâ' tanya'aghi? Tanya'aghi bi' malaèkat. Andi' bârâmpa roma, Bi'? Lo' andi', malaèkat. Sè èkennengngè? Sangkolan. Sè mabeccè'? Lo' sempat mabeccè', malaèkat. Roma ghulâ mèrèng ka dâjâ èdhunjhâng dâri lao'. Kalambhi sè èangghuy? Èberri' ka' towan dimma bârâ'. Sandal? Nemmo pegghâ' è tabunan èpako dimma. Malaèkat lo' tèghâ maso', maso'. Sèttong orèng mèskèn sè sabbhâr nèko budiyân èkapolong bi' Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ' orèng soghi sè aberri' ka yatim. Mangkana Muharraman nèka aberri' ka yatiman ka'dimma nèka. Orèng soghi sè aberri' ka yatim nèka budiyân bhâkal èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah," wa asyara bi sababataihi. Engko' bân orèng sè nangghung yatim padâ bân rèya è sowarghâ. Duwâ' ghârighi' bi' Kanjeng Nabi èpamanjheng sebagai isyarah. Nèka ca'èpon ulama, orèng sè aberri' ka yatim nèka budiyân bhâkal èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana Muharraman nèka ghulâ bân ajunan disuruh memberi kepada yatim. Aslina mon hadis, è Muharram nèka bânnè aberri' ka yatim, ngosar cèthagghâ yatim. "Man masaha yadahu ala ra'si yatimin yauma Asyura, rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah." Sèra orèng sè ngosar cèthagghâ yatim tangghâl 10 Muharram, tiap sèttong obu' dâri cèthagghâ yatim bhâkal ngangka' sèttong dârâjhât. Mon yatim obu' 1000 pas èosar, 1000 dârâjhât èangka'. Mon yatim obu' 5000 pas èosar, 5000 dârâjhât sampèyan bi' Allah èangka'. Pas bâdâ sè atanya, mon yatim buta kè kok. Lha, Muharram nèka coba, coba tèngghu hadis. Pagghun aberri' yatim. Sampai ada amalan yang 12 ditulis oleh As-Sayyid Abu Bakar Syatho dalam kitab I'anatut Thalibin. Nèka bânnè aberri' ka yatim, tapè ngosar cèthagghâ yatim. Kèng bi' ulama, iyâ makè hadis sè ngosar cèthak jhâ' ros-loros. Bânnè pas kèng obu' yatim èpasalbut. Pata èdhi' berri' pa-apa, berri'i pèssè. Jhâ' nèndhâ rèng Bhângkalan, yatim èponggâ ka attas panggung. Satanèyan èsoro ngosar kabbhi. Sala ta' aberri' pèssè, paghi' atanya, "Embu'ung marè alakè?" Bhângkalan nèka. Dhâddhi, aparèng dâ' ka yatim. Bânnè karo ngosar, tapè kodhu apa? Aparèng dâ' ka yatim. Nga' Muharraman nè. Ghulâ ri'-bâri' toman kaonjhângan ka Gili Genting. Yâ, padâ ka'dissa' pas bâdâ sè atanya, "Kèyaè, kamma saè aslina aberri' ka yatim è bulân Muharram nè? Kanapa yatim èonjhâng è bâ' attas panggung? Ponapa ta' osa bâ' ka attas panggung, tapè terraghi ka bengkona bâng-sèbâng?" Ca'èpon masyarakat, Kèyaè, mon yatim è bâ' ka attas panggung nèka lo' patè saè. Salangkong saè èpakon terraghi ka bengkona bhâi. Ma'lè ajâgâ kaikhlasan. Karna mon è bâ' ka attas panggung nèka lo' ikhlas. Sè nomer duwâ' nèser yatim nèka kan arosak kahormatanna yatim. Mon makè la èberri' mon paghi' opatao ka orèng kan todus sè narèma'a. Bi' ghulâ èjâwâb, "Empèyan sè ampo aparèng ka yatim èterraghi ka bengkona lo' asa'-kasa', jhâ' ambuwâghi." Nèka bhendher, berarti sampèyan nèka ajâgâ kaikhlasan. Sampèyan sè aberri' ka yatim, yatim èpaongghâ è pentas Muharraman, jhâ' ambuwâghi, nèka teppa'. Sè lo' teppa', sè lo' aberri' sakalè rowa. Mungkin ngaberri' teppa', èterraghi ka bengkona teppa', èsabâ' ka attas pentas teppa'. Lah, mon è bâ' ka attas pentas kan arosak kahormatanna yatim, Kèyaè. Pas èfoto, èopatao ka orèng. Dan ghulâ ngabâlâ nèka syiar. Mangkèn nèka ibadah lo' padâ bi' zaman lambâ'. Ta' mon lambâ' ibadah nèka ghulâ bân ajunan tek-ngètek. Lakar bâktona bâkto humor lambâ' nèka. Mangkèn cè' zaman-zaman media, hadirin. Mon ta' èsabâ' ka attas pentas yatim nèka, orèng bâdâ sè ta' ngèdhing bhertah jhâ' Muharraman nèka bâdâ santunan ka ana' yatim. Mon yatim ta' èpapaddhâng, orèng nèka bâdâ sè ta' aberri'. Kèng mon yatim èpakattas, bâdâ sè omor 2 taon, 3 taon, 4 taon, è bâbâ kassa' pas enga' ka ana'na dhibi', ajhâ' ta' aberri', pas aberri'. Èngghi, kan? Karna bi-lebbi rèng lakè' rè, Bu, èdingngaghi. Rèng lakè' kanca ghulâ nèka mon ngatèla' na'-kana' kènè', sè èkaènga'è kaadâ' ana'na dhibi'. Kèng mon ngatèla' rèng binè' raddhin sè èkaloppaè binèna. Bhender. Lerres jâ, ko. Dhâddhi, kalabân yatim èponggâ ka attas nèka, nanti akan menjadi syiar. Bâdâ orèng sè lo' ngèdhing bhertah jhâ' bâdâ santunan yatiman. Bâdâ orèng sè lo' tao jhâ' bâdâ aberri' dâ' ka yatim. Bahkan bâdâ orèng-orèng sè cerrè' dâ' ka yatim. Kèng kapan èpakattas ka attas, pas aromasa enga' ka ana'na dhibi'. Ajhâ' ta' aberri', pas aberri'. Nèka syiar. Ghulâ ngabâlâ man-kamman, jhâ' paèlang aberri' ka yatiman è attas pentas nèka. Anapa sabâb? Mangkèn nèka, hadirin, alako maksiat nèka èsyuting, azina nèka mangkèn èvideo. Mon sè ka naraka bhâi mangkèn èpapaddhâng, masa' ghulâ bân sampèyan sè ka sowarghâ pas tek-ngètek? Jelas? Padâ'aghi acara nga' mangkèn Muharraman nèka parajâ pon mercon, empon nocol nga' ghellâ' kassa. Mon sè ka naraka saos mangkèn nèka è-video sè car-pacaran, "Halo, guys, lagi bersama Ayang." "Papi, papi, iya, mami." Cè' la karo kasemmek papi mami sè dâ' emma'a. Ghulâ ngabâlâ è man-kamman bânnè ta' ollè ngolok papi mami kèng bâk papantes rowa. Mon ngolok ka papi, ya papi, no, ya ASN, dâ' iyâ papi. Cè' dinna', papi. Papi mau ke mana? Mau ngarit. Ngarit apa, Pi? Ngarit rebba. Di mana? Di Basaba. Mami lagi apa? Mami ngaur celaddhung, Pi. Tegeppok padâ lottong papina bân mamina jâ. Ada sè ngolok, "A, a, a, a." Iya, e, e. Mencret. Iyâ, mon lakè binè bâk pantes jâ' bhâreng car-pacaran belum tentu èkabin lagi dâ' remma. Kapan èdina'aghi mah ngupload status, "Aku lebih." Wis, wis, bahaya nèka. Nèka wis 100, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, papaddhâng aberri' ka jâtèman, papaddhâng, ghâbây syiar, malè ètèndhâ bi' sè laèn. "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Mon syiar nèka ghi' bâdâ nga' mangkèn nèka, lho. Nèka kèng ombâr dâri atè sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhender. Sampèyan bisa entar kanto nèka jhâu-jhâu, Bu. Èngghi, kan? Bâdâ sè jhâu nèka. Nah, terro onènga ka engko' èko. Dhâddhi kèng penasaran. Kènè' ongghu asline. Ma' kènè', kènè', Bu. Arè sè kènè' karo orèng, Bu. Jhâ' mon pèkkèrra rajâ ghulâ, Bu, menang. Lar sabâna rajâ, ya. Di kamma nèka, Kèyaè? Taon dâteng jhâ' bâgi entar, Kèyaè, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, Muharraman, jâtèman, kèng ta' langkong ghulâ ngabâlâ è man ka'dimman, kèng mon jâtèman ta' langkong acarana Muharraman jhâ' ngala'aghi dhing jâtèm. Karna bâdâ kejadian è Madhurâ, Kèyaè. Penggalangan dana, penggalangan dana, saamponna ollè 50 juta, 20 jutana èghâbây acara Muharraman, nyewa terop, nyewa salon, nyewa korsè, konsumsi ngala' sè 20 juta, 30-na ghi' ka jâtèm. Dhâddhi sè 20 juta pas ngala' pèssèna jâtèm. Nèka bânnè ollè sowarghâ, potton kabbhi panitiana budiyân. Dhâddhi, ghulâ ngabâlâ, masalah ètoro' ta' ètoro', ya kasokan èngghi. Ètoro' salamet, ta' ètoro' lo' pa-apa, jhâ' kobhurânna sampèyan, ta' kèra bolong bân tang kobhurân. Palampiyan por-por ta' kèra teppa' ka engko' budi. Dhâddhi, mon abâdâ'aghi acara Muharraman, jhâ' ngala'aghi pèssèna jâtèm. Ghulâ ri'-bâri' ngabâlâ è Mekkasân, pas bâdâ sè alabân ka ghulâ. Ghulâ ngabâlâ, sèwana salon ta' ollè ngala' dhing jâtèm, sèwana terop ta' ollè ngala' dhing jâtèm, sèwana korsè ta' ollè ngala' dhing jâtèm. Pas nyambi dâ' bâbâ. Mon untuk sè ceramah. Senjata makan tuan yang ghulâ. Rèpot sè nyambi dâ' ghulâ. Mon èjâwâb ollè, makè ghulâ potton kèya. Mon èjâwâb haram, ghulâ sè ta' ollè. Bâjâ ghulâ sè aceramah. Ya, jhâ' rèngan hokom bi' ghulâ pagghun èpadâpa', makè untuk sè aceramah ta' ollè ngala'aghi dhing jâtèm. Mon kèng tadâ' makè sè aceramah bi' ghulâ èrojâ berri'. Kèng bi' ghulâ pas èbâlâi. Ya, kèng mon sè aceramah ta' èberri'. Kabâlâ molaè ghi' ngonjhâng. Sè aceramah jhuwa ma' lè ta' rep-arebbhân. Dâ' iyâ lo' pa-apa kèng kabâlâ, dhâddhi hadir ta' langkong, Kèyaè. Èso'ona hadir ka Kesemmek. Acara napa? Muharraman jâtèman, Kèyaè. Kèng sapora, Kèyaè. Nèka acarana noro' askes. Nèka. Nèka ngangghuy BPJS, Kèyaè, dâ' iyâ. Dhâddhi ghulâ ro ghâmpang ajâwâbbhâ. Sapora ghi, ghulâ SMA bâkto nèka lo' bisa. Mangkèn ngangghuy BPJS ghi, ya, mangkèn. Oh, betul. Ambu kok mon BPJS ngallè. Umum mangkèn nèka. Mon ngangghuy umum. Oh, dâ' iyâ. Oh, VIP berarti. Oh, mon VIP. Oh, spesial. Oh, ayo, mon spesial. Yâ, enten. Mon ceramah nèka ta' onèng, ta' lèo bahas nèka, asdina ghi. Ghulâ makè man-kamman, yâ, yâ palèng berri', yâ kala. Ta' berri', yâ dântè'. Èdântè' tadâ', ya èdântè' polè ghulâ. Bâjâ ghulâ sabbhâr orèng. Èdântè' polè tadâ', ya èdântè' polè. Apa ghun tadâ' ngènep polè lagghu' kok. Oh, nyanyi lon. Masjid, ho, masjid. Ghellâ' nyangghu Hadrah engko' jâ. Mènta India dong. Arab la marè èpakalowar, India marè èpakalowar. Mayu mènta apa polè? Tarèsna bulâ dâ' dhika padâna mergem tanang. Allah. Èdântè' laguna bulâ kèya. Dhâddhi ghulâ mon karo maburu ayat, maburu hadis. Pèpè kalompang. Bang Boger, Bang Boger. Pipi kalumpang. Pipi kalumpang. Coba lagu dâ' iyâ masjid dâ' iyâ. Mon masjid nèko mon lagu, lagu sè ghus-bhâghus, rowa. Èngghi. Sekejap. Sekejap. Luar masjid. Iyâ, makè luar cè' sè nangghâ' masjid acarana. Mon pas lagghu' pas maso' berita, Masjid Baiturrahman nangghâ' pèpè kalompang. Ta' kèra, ta' kèra, empèyan ta' kèra, tèngghu YouTuber bânnya' kabbhi, yâ. Heh. Sampèyan mon masjid nèka makè alagu, coba lagu sè religi, "Raqqat ainaya syauqan." Kan, ta' osa, ta' osa tabbhuwi. Soalnya mon pas tabbhu dâggi' pasal 4, ghulâ ghu ta' èyonjhâng pidato, èyonjhâng hadra'an ghulâ kanton. Mon ghulâ bhâreng hadra'an, sampèyan lakowan apa ghulâ ghu? "Wa li Thaibata dzarfata 'asyqan, fa ataitu ila habibi, fahda' ya qalbu wa rifqan, shallu 'ala Muhammad." Assalamu 'alaika ya Rasulullah. Assalamu 'alaika ya habibi. Ya Habiballah. Ya Rasulullah, wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Ah, kan apal tekka allo-allo neddhok. Penting kor la apal. Allo, allo. Padahal apa-apa ghi' nyosowè ana' jhâ' la ghântheng. Allo, allo, deh. Kita iyâ, Bu. Tèbâng lagu sè nè-bânnè, yâ. Sunan Kalijaga nèka lambâ' alagu, tapè laguna bhâghus. Sampè' mangkèn terkenal hadra'an nèka. Lèr ilèr, lèr ilèr, tandurè wis sumilèr, ta' ico royo-royo, ta' sengko' kamanten anyar. Nèka sè saghâbây Sunan Kalijaga. Bocah angon, bocah angon, pènè'no blimbing kui, lunyu-lunyu pènè'no. Ana ma' blimbing sè èronaè, blim. Ya kan blimbing. Ngartè sampèyan mè' blimbing? Oh, bahaya dia. Blimbing nèka paddhuna lèma'. Lunyu, lunyu, lonyo. Oh, bahaya kabbhi duwâ' nè. Nèka panitia, ghi? Oh, MC rèpot mon dâ' iyâ sè molè. Engko' ta' nèng ambu mon dâ' sè notop marè. Mon dâ' sè notop, Pak. Jhâ' ghulâ makè è roma nèka biyasa lo', biyasa notopan, tokang bukka' ngetthok ghulâ. Hah? Ta' ambu. Ongghuwân. Ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa ma' Sunan Kalijaga? Mon la biyasa èkalagu nèka, hadirin, nèka sè bhâkal maso' ka kopèngnga na'-kana' ghulâ bân sampèyan. Mangkana na'-kana' mangkèn kan laguna anapa mè' ta' patè ghântheng, polana sè maso' nèka ta' ghântheng sè èkèdingngaghi dâri HP nèka. Mon lambâ' ghi' zaman kaset CD, kaset CD lambâ' ghi' ta' patè bahaya. Coba na'-kana' kènè' ghu ta', "Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muttalib." Abu Thalib. Nèka ghi' zamanna kaset CD, lho, Mbok. Na'-kana' kènè' sè apal kalowargana Kanjeng Nabi, kan nèka sè èkèdhing. Mangkèn na'-kana' kènè', tèngghu laguna. Kalowargana Kyai Haji Ipin Upin. Upin bân Ipin ta' dhigghâ rajâ. Terros la rajâ ta' lem alakè. Lagu apa tuh, Pak, lagu peppan ta' kaè ongghu nèka, Bu? Ijâ sè èkèdhing nèka. Dhâddhi na'-kana' kènè' nèka pagghun èkoca' napa sè èkèdhing. Iyâ mangkèn akhèrra na'-kana' padâ dâteng sakola, ro. Bâdâ ghuruna, Cong. Kamu nanya. Kamu bertanya, ta? Pettong bân sandal cèthak, gak bahaya, ta? Makanya dulu ketika Sunan Kalijaga, sampai mangkèn kan adâ' sè bângal ngaramaghi Sunan Kalijaga nè. Makè la tembangan dulu pakai lagu, kenapa? Kalabân lagu nèka, nèka sè lambâ' sè èkalowar, sè èghâbây pal-apalan, sambi ngemban na'-kana' kènè', nèka sè èkoca'. Pas muncul Sunan Derajat, "Joko Pentil, Joko Pentil, ayo til, til, la tilo, ayo lu, lupis mambu, ayo bu, buka tenong, ayo nong, nongko sabrang, ayo brang, berangkat ngaji, ayo ji, jimat rojo, Joko Pentil, ola ilo." Napa ola ilo nèka? La ilaha illallah. Akhèrra aghâma Buddha, rèng binè' agama Buddha dulu itu di Jawa, bukan Islam. Èkalagu ola ilo nèka, karena ta' tao jâ' ola ilo nèka la ilaha illallah. Man ka kamar sampè' ka Madhurâ terkenal lagu Joko Pentil rèya. Kèng pandâ pa' ka Semmek rèya polana ta' tao ca' Jembel, lambâ' pas nyoba ca' Madhurâ. Tèkos juling ayu ling, lingker olar ayu lar, lar bârâsso ayu so. Nah, coba kasok-kosok. Pon, bâli polè. Dhâddhi sampè' mangkèn kalakowan Nabi Ibrahim, kalakowan sè èkalako bân kalowargana sampè' dhâddhi kalakowan haji. Kenapa kok demikian? Ma'lè dhâddhi buktè dâ' kaulâ ajunan bahwa orèng nèka mon makaadâ' pakonan Allah, makaadâ' parèntana Allah, ta' osa ka akhèrat, è dhunnya bi' Allah èpamolja. Semoga kaulâ bân ajunan bisa makaadâ' pakona Allah. Amin. Bisa makaadâ' parèntana Allah. Amin. Kalabân makaadâ' pakona Allah bân parèntana Allah, rajâ arebbhân kaulâ bân ajunan èpamolja, èpabhâjhrâ dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin, dan kaulâ ghi' andi' jhânjhiyân bân orèng laèn. Ngonjhâng dhibi'. Iki ngampong ka Baiturrahman, lè, kapan ta' èbâghi molè, ko'? Mon korang, mayu noro'. Mayu. Noro'. Noro' kabbhi adâ' rempa' tang mobil, yu. Iyâ, tao, wah, dâ' iyâ, ko', tang nasib. Nasib penceramah ghântheng, iyâ, dâ' iyâ, iyâ. Tangki. Polana ghântheng pas ro lagu India. Iyâ, polana nè'-kènè' pas dâ' arghâna, iyâ, pas tèdung è attas. Nyanggu bânnè kèyaè dâ' remma ko'. Dâ' ngacarama katèdung, iyâ, dâ' iyâ. Kulâ Madhurâ toman ka pangajiân kol 10 pagi. Kol 11 kulâ kalowar, bâ'da dhuhur ma' semma' istirahat è masjid, kulâ pang-tapangan, ghu ta' tageddhâ. Adzan dhuhur pas èntar rèng kampong pas èjâgâi. Cong, cong, cong. Cong, cong. Jâgâ, jâgâ, jâgâ. Allah, janggu nyanggu rè'-kèrè' ko'. Jadi, iyâ, Bang, itu. Tang kancang oca' iku ngaran. Nyanggu bil dacin ngaran. Pon, mandhâr bisa makaadâ' parèntana Allah, èngghi. Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan ketika bisa makaadâ' parèntana Allah, pakon Allah kaulâ bân ajunan bhâkal salamet, bhâkal bhâjhrâ. Tekka hajhât dâri dhunnya kantos akhèrat. Sè rasaos, sè rok-ngèrok, sè rok-norok ka acara mangkèn nèka mandhâr èpatekka hajhât dhunnya akhèrat. Èpalanjhâng omor sè barokah. Dhâr ghi' padâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Dhâr ta' karo apolonga è Kasemmek, tapè apolong sampè' ka akhèrat. Dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. على هذه النية وإلى جميع ما نوينا من نية صالحة على أن الله أن يقضي لنا من حوائج الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Asareng, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Akhiran, ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.